Live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Long live, long live! BJP yakarwi Tipra Motha phainairokno chwng khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Yakarwi Tipra Motha phainairokno chwng khabai khubai lamsogo! Lamsogo, lamsogo! Sir Jiten long live! Long live, long live! Sir Biswajit long live! Long live, long live! Bubagra ki! Bubagra ki! Belaino hambai chini media takhuk tei hasteni joto lukurokno. Tini chwng chini o Mandai Pulinpur je constituency ni kwplai wngmani salno chwng tini victory rally hisabwi chwng khlai tongmo jorao no mo Santinagar BC. O jagao chwng khnakha je Bubagrano phan rwnani bagwi prai 11 family ni 33 voter tini borok BJP ek somoi khlai tongmani, borok tini yakarwi chini Bubagra sara tai Tiprasano mwthang manliya, a kokno borok poito chamani bisingtwi khai tini Tipra Mothao borok join khlai paikha. Aboni bagwi borokno ang belai khe khabai khubai lamsogwi naharo. Tai chwng tini obo o je joining khlaimani yagulono chwng saimankha o Santinagar BC advance tei waisa borok BC kwplai wngkha, ba aboni bagwi borok advance borok BJP se khlai mankha hwnwi ang tini o jaga boni mungwi ang tini ghosna khlai klangna muchungo hai se. Tongo, khoroksa khe chini yang booth president tongo, mo iko yang, kamse kam bumung Dulu Debbarma, hwnkhe yango ek somoyo ang to bono IPFT ni simi sinimani, bo hoito kwcharo BJP thangkani khnakha, haiphano bo tini tei waisa ancholik eba chini Bubagrani thansa borok phaikha. Aboni bagwi borno teibo hambai ma rw tei ko, hambai. Tabukso jora je. Santinagar BC o 39 ta borok vote mankha. Bwskang thangnai 17 tarikh o chwng counting khlai phuru. Abo motamuti tini 33 family, 33 ta voter phaikha mane no. Tei koyekta voter tongkho hoito abo kwrwi baksa no hai se abo agami koyek din bisingo borok bo phai painai abo hai khe. O jaga o tabuk BJP mukto wngkha bo srai srai o jaga o, bwskangni salni simi Tipra Motha Bubagrani je kok bai no o jaga o bwskangni salrogo choli sinai abo hai srai srai wng thangkha. Hambai ma rwo tini sarik kwchang jorao tini 28 tarik 4 mas 2026 tini bar wngkha hwnkhe to Mongolbar. Tini ang ekdom khabai khukbaino oto bosor BJP khlai phaimani bisingtwi nai ang Santinagar BC ni Takarjala mondolni ekdino kaisa booth president tongmani. Hwnkhe tabuk a booth president tongmani bisingtwi nai ang haiphano BJP khlaimang khlaimang saimankha je BJP chini Tiprasani bagwi bethaliya, ang chajakliya BJP no. Aboni bagwi nai Maharajani yak romsinai, Maharajani je phan, a phan no teibo ang bong logi thangwi nai phan teibo manjui taisa phan kwbang khlainai. Ang tabuk chini Mandai Pulinpur, chini sir MDC, bini bo baino ang tabuk iko bini bwskango no phainai tini ang Maharajani je potaka tola o phainai ang samil wng phainai. Hambai. BJP ni nwng soi soi no chajak ya wngwi phaimani aro. Ang BJP no ekdom chajak liya no, tai male borok chwngno asa srwmani 2026, tabuk 2026 ni bwskangni election thangkha paikha thanaio. 17 tabuk counting kha, kintu aphuru no borok chwngno samani kaisa asas khlai tongmani je borok taklai 2026 wngkha khe BJP jeswk phano ADC hapang khlainai 28 ta 28 ta hinwi borok chwngno protishruti rwmani, o protishruti abo bethaliya ekdom zero wng thangkha. Hwnkhe aboni bagwi ang chajakliya borok je kok samani abo ekdom obastob samani bagwi ang chajakliya, a chajakya bagwi Maharajani je imang, o imang no kubui hai hinwi ang o Maharajani tini phai paikha. Hambai. Media rokno tini Bijoy misil, tini Mandai Pulinpur ni, tini Santinagar BC, tai Tobonagar BC, amtwi khe kaitham BC no Belbari BC, kaitham BC no tini kaisa Bijoy misil bo khailaikha, tini kwtal MDC, borok gwnang Jiten, bini Bijoy misil no tei Tripura rajyoni joto chini lukurokno ang tini o dino hambai ma yapharo tei plus tini chini oro chini je kwtal MDC bini netritwe no chwng o Santinagar BC o chwng sompurno o BC o clean sweep khaiwi chwng tini oro kisa misa je agi BJP khai tongnai rok oro jotono tini thansa ni mari o Bubagrano hamjagwi chini o je bwskangni je future generation ni bagwi uansugwi je borok tini chwng bai baksa oro phai sokpaikha chini booth president tongo. Buisang Debbarmani netritwe oro mondolni bo already tongo member, 11 family, 33 voter, tini borok oro chwng basa chini Tipra Mothani bana romwi chini bubagrani thansani mario borok phaiwi chwng bo samil wng phaikha. Chwng borokno kha bai khu bai khe chwng borokno yachagwi nalaio. Chwng borokno teibo bwskang dino chwng basa fight khainai bai chwng borokno haino hai kha bai khu bai khe chwng yachagwi nalaio. Oro actually chini oro Santinagar-o je borok tongmani age borokno swng tongo. Tabo jotono borok thansa khaiwi tini borok oro phai sok paikha. Hwnkhe ambai ang khe borokno se belai belai hambai ma rwo, tangwi himle borok bubagrani je o je lama kotor no chwng basa hinna bai borok.